Nakwarire omwanchi omorigereria ase omoroberi bwe chigosori buna botambe okoretwe nainche Ndemo Stephen, Captain 001 korwa iga ase egetaseni kia Ndizi TV, aiga nobwansu bw'omogusii. Na goetera ase omoroberi bwe chigosori twatareire abanyangongo abange be chigosori korwa ase orongo rwa Gusii, batebirie emegano yabo buna bachagete enkoyo na gosori chinde chionsi goika ase baikire chinsa buna echi iga. Korende omwanchi omoriri rero iga ntobwate ribaga ria bene Rogoikaransa na Doc. Abange bamanyete buna Doc, abande bamanyete buna Daktari. Goikera bono igoro omoteneneri bw'etimu ya Gusii FC, etimu yabeire ase eligi ya National Super League ase engaki entambe, nabo tore nere aiga ase egeikaro eyemo ase eyemo, agotebia amange igoro enkoyo yaye, agoteba ere tacheti mang'ana atibi mono, tang'ancheti kororekana, korende rero iga, ase ogwancha kwa Nyasaye, nabo tore nere aiga ase egeikaro. Doc, inki okobwenia? Ase amarieta first, I'm Paul Mayeko, I'm a pharmacist by profession, tena mi ni daktari wa mpira. Inche ne chairman ya Gusii, Gusii FC, nabeire ase industry for some time. First I started nachagete ne fan ya Shabana for so many years. Doc nimanyete tari gosoa gochia ime ase amang'ana y'enkoyo korende ngoika tore ororo. Doc gwateba aye okorokwa Paul gwateba? Paul Mayeko. Tari Mayeka, Mayeko. Oh. Mayeko. Yes. Mwanche bori ntobwate Mayeko ase ekegusii. Amana barabwo bakobora naki tarasoa ase amang'ana y'enkoyo. Paul Mayeko oyo nkai aiboreire korwa ensemo ki eria akorwa? Oiboreire gusii eye. Gusii nenene. Inche na omomachoge Rusengera. Currently I have a home mbwate enka yane Mosocho, Mosocho area, that's where I've nara naramenyire ororo for some time and over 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 13 years. Ene emenge sana. Torongo rwa Gusii. Yes. Okay. So nere enka yane esome. Ere mbuya mono omwanche borere baria mokobwati Paul Mayieko gose Dog korwa ase etimu ya Gusii FC nere omonyakerogo bwa etimu eria ya Gusii FC agotebia ndaki korwa bomachoge no akobaga korwa Dog kero kwarenge omoke. Omonto are gotebi nochie okorire ase amang'ana y'enkoyo ne chigosori gocha koba yarenge ekeene. Nabo yare konyarekana ebe ekeene because football nere ime yane, I have to be specific, football, tari sport ende yonsi, football. Enkoyo. Enkoyo. Right. So, eh, eh, nabo ekonyarekana. Igo ande ake bono oyo daktari tokonyara gosanga nere amange igoro ya enchera asoeraneti na enkoyo gose ki. Igo ande ake daktari, kero ore ase ensemo eria ya primary school kogokina, noesoaneti na gosori ngaki eyio? Primary naagete omopira to some levels, lakini rende bono edisadvantage nabwate, kabere kane karenge agake. Doka aye omonene iga. No, bono tete nkoe my, Eh. my, my, my little history. Ngaki kwarenge omoke. I was very small. So mara ange nare koba sidelined. Lakini konyora naenge opportunity once in a while. Nagosori na the big boys. Natemete athletics sinini marathon. 42 kilometers was No, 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 this that one erio ogochokana is it Chilaps okobara rugeti. is it 24 Laps. 24 laps i tried that Okay. kora number 7 Twakora chionsi pi 24. yes kora number 7 and i was the last Primary ki eyo. eh? uh, i schooled in, in, in kericho Nabo abaibori bane bare gokora egasi the tea estates so ngatwara that privilege rende ya gosomera chisukuru chia chicompany chiria rende chire Kericho but I thank God for that. So. Natemete rende athletics ake igo. But now because disadvantage eria yane eyemo yokoba omosinini esitari gete, nare kwoboa when you meet amasacha amanene amanene eh. Mono mono ochare nsigisi ore. Eh, naende nsigisi eh, we have eh, tobwate that mentality ya abasigisi eh, so okominyoka eh, tari gosori so that fear eh, nkaba discouraged just like that but I was more into and eh, abaibori omanyete bare different I was more into education eh, Bwatia egetabu. those, yeah, those days abaibori bamaete egetabu naki kere egento eh, these other things they come second. Bono Doka agotebia Daka ense emeri ya Kericho nabwate ribaga ria bene riokogosoria ase chimbero, barenge batano na babere, akaba oyo gatano na kabere, korende ere agoteba natemete gokorekana na Doc omoteneneri gose omonyakerogo bw'etimu ya Gusii FC. Bono kwarure korwa primary gwakinire ake, gwamentire chikiro, kwamentire obotambe, na obomanyi na obomanyi aiga naria, gwasoire secondary nki keria okonyora ase omogano obo bwe chigosori ime esecondary. High school natemete by the time nas naigete form two nasoete etimu ye ye esukuru despite rende narenge omoke but those flashes were there School nabwate etalent nabwate etalent eywo etalent eywo njarenge ororo so Chi occasion chinyinge I used to travel with the school team. That was in form 2. Now in form 3 atoroche chi senior rende chia chinde chiasukire. Uh, ngasoa rende mainstream school team. Uh, I played football there. I played football.